Talafol nei stofi alo mai o le whaao pōpōnga o tala lau le tio Polinisia. E se fulu tasi miliona wha se lau tolu se fulu wafe le vai ngā tupe ua atofa mo le pulenga o tulisi e Samoa. O le tupe wha soa ua taati atu i lau lau o komiti wha pale mene, peitai. E na ulta i lua se fulu wafe tala ua avatu i le asosia lau whai pisinisi e sala whai ma le lua se fulu wafe ua avatu i le Samoa Mamanu Design and Manufacturers Incorporated. Luas fruafe mo vaenga le Samoa Workers Associations. Peitai, o le sultasi tesimal fatolu miliona lea a le pulenga o tulisi. E lima se lau lima se fulu wafe ua atofa mo le Samoa Chamber of Commerce. Fa se lau lima se fulu wafe mo le Samoa Business Hub. Se lau wafe mo le Samoa Association of Manufacturers of Exporters. Se lau wafe tala mo le Samoa Hotel and Hospitality Association, ma le lima se fulu wafe mo le Savai'i Samoa Tourism Association. E lua vai a solo tu atu I komiti whaapale me ne lātou te tanga iai, I le vaenga o tupe, I le tala whenga iai, ma whaia iai le lātou whaatou whaala inga, mo le toi fo I mai o le tala tupe le pale mene, I le aso lua se fulu lua, o le masina le neo ki topa. A o te talalo I ai le campaigni Say No to Illegal Drugs, le ai I fuala au whaasaina, I Samoa le vai aso nei, ma taula muaile mtanga aruenga o leo ai o mole mawina le eva tufo I ai o lango malosi, ale mtanga aruenga o wha masinonga, I sa o le wha moe na sa no wha apito ai fo I le fionga le sui pale mia, muli pola ana rosa ale molio o le sui minister mtanga aruenga o leo le tāua, o leo mai wha atasi e wha tāua le wha moe. Mai a whaafitai ai fo ile malo Australia. Malona komesina mawalunga I Samoa. Wilhelm Robinson ile whaawau pea o le lato sosoani le tātou tunu. Peta ia pisi ai matanga luenga ia whaia campaigni e te atu fuala au whaasa. Ai olo mōli mawina maile maua e vasu su e whaapito o ngātai whale e whaamautu I hawa I le Coast Guard Kara Midget. I le umane o lana mission o le Operation Pacific Viper. Malato mawai tangata o tuua ia I le whaatau o fuala au whaasa I lungo vasa. Whaatasi ai ma waa na whaao ngā. Na mawai le tusa o le luas fultasi yafe se lau luas fulu ono pauna I lunga o vasa I sa sae o le Pasifika. O fuala au whaasa na mawai o atu le tau I le se lau limas fulu ono tesimal wha miliona tala Amerika. Malipo tia mai Honolulu e lasi misiona whaatatau I le tinea o le sosolo le whaataunga whala au whaasa o lo whaavea I lungo o tuvasa e au fiai ma vasa o le Pasifika. O fiti wa moli mawina le maoa e o le whaafita auli. Whapena fo I le whaingo fiei o na maua I le motu I sasae. O moli mawina fo I leo le tātua tunu. Le whaonga ai o whanau talavou o tamama teine tamama tutua e whaatau o whala au whaasa. Ai o Samoa la vaia. E se fulu lua maasina o lana misiona o tau la muai nei le mtanga aruenga o leo I lana polkala me whaalawi loa o le Say No to Drugs. I tala tuli loa e tu maupea le una ia o tupe maua le malo e ala I le muli ta ia o ta iala mawhainga whaavai. O whaamalo sia le mtanga aruenga o tupe maua ma le mtanga aruenga o tiute. Ma whaamawina I le si tia maua lunga o tupe maua mai tupe whaasili mai tupe mama whaala poptonga le malo. E pe o le tasili miliona tala mai le Samoa Airways moto sanga whaaltu pe tolu, mai le lua olua tolu lua olua lima. Ma le se fulu lua miliona tala mai le Pacific Forum Line, le PFL moto sanga whaaltu pe wha, lua olua tasi I le lua olua wha. O nā tupe, sa au mai I tonu o le kuata mua o le tausanga whaaltu pe lua olua lima, lua olua ono. Mātangi ai le ausia e le pifala, o whainga whaapaanga ma le Neptune Pacific Line sa whaawai mai I le lua osful wha talu o na whaatau motu e le malo le company I le lua osful lua mo le wha le leo au nanga o waa ma whe whaatau o inga I le atu Pasifika. Inisi o tala wa fola mai nei el minister o tupe muli pola ana rosa ale molio o le amatatu I le aso mua ya anuali lua olu ono. O na ao le la fonga mo ota la fwai le waste levy I lunga o oloa e au fiai whangunga o a tingi apa alamini ma ta vale. O se whainga mo le fua whaatawina ma whaamalo si eile tau ma whainga e wa aile lei ia ota la whai. Whaititi al whaatama I o le siosio manga
ma le malu pui pui au puna o whaalnatura mō tūpulanga whai mai. Ua whaasoa atu ai le 2 miliona iwa se lau walu sulfa afe, iwa se lau walu sfulu tala, ilem tā ngā luenga o whaatu angam whai ngā whaiva. Ai ua mai ta wina, e na ole ta i 2 afe wa atofa mo le asosio whai whaatu anga Samoa, ma le asosio tautaia Samoa. Ngā luenga whaatino, alam tā ngā luenga olo ave i ele 13 miliona, ono se lau 2 afe. O ngā luenga whaatino tu ina tu isi vaenga, wa ave iai le 1 miliona ma le sulfa afe. E au fiai ma le whaalapop tonga su enga whaasai enisi e Samoa. Wa watu iai le 5 miliona, ono salau 5 sulfa afe val salau. Lua salau afe Tala so sa iete mo le pui pui o manu. Ma le salau 5 sfulu afe, mo le whaalapop tonga tina ina o pisi nisi e tina amta mai tai. Tala nal nei tu la mai lo le tio polensia amanuia tau mangal nei fo e stofi.